Marhamat, ózlerimizdiń sıylı dasturxanlarımızdı, sıylı orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alamız. Qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın. Eger toydı basla dese, biz baslawǵa tayar ekenligimizdi bildiremiz. Bul aqshamǵa jer hám aspan pútkil barlıq intizar, sada berer taza iyman, eki kewil biyazar, sap tilekler, pák niyetler, sheksiz bir ıqlas penen bul maydanǵa jıynaldı qádirdanlar, dos hám yar. Húrmetli xanımlar, húrmetli mırzalar, paytaxtımız miymanları, gúmbirlegen ájayıp toyımızdıń qádiri bálent insanları. Baslarına baxıt qusı qonıp atırǵan eki jas, Ázizbek, Shaxsánem, házir sizlerdiń aldıńızǵa kirip keliw ushın tayarlıq kórmekte. Arzıw, baxıt, muhabbat, opalılıq mámleketinen qádem basıp kiyatırǵan jaslardı ornıńızdan turǵan halda jarqın júz benen dawamlı qol shappatlaw astında kútip alıwıńızdı, qarsı alıwıńızdı ótinish etemiz. Bárshege toylar múbárek, ázizler. Kelin-kúyew ortada, marhamat, doslar. Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt. Barlıq miymanlarımız, kelin-kúyewdiń húrmetine qattı-qattı qol shappatlawlarǵa qoyamız. Hám de ózlerimizdiń sıylı orınlarımızdı, sıylı dasturxanlarımızdı iyelep jayǵasıp alayıq, ázizler. Assalawma áleykum, húrmetli doslar. Assalawma áleykum, húrmetli xanımlar, húrmetli mırzalar. Úlkemizde gúmis qıs máwsimi, 15-fevral 2024-jıl. Payızlıǵı hám de shıraylılıǵı menen atı tillerde dástan, Tumaris toyxanasında bársheńizdi kórip turǵanımızdan júdá-júdá quwanıshlımız. Insan ómir jolınıń baslanıwı, táǵdir toy báziminiń eki bárkamal wákilin jaǵımlı sezim menen sıyladı. Anıǵıraq qılıp aytatuǵın bolsaq, ázizler, júrekte jaylasqan muhabbat otı waqtı-saatı kelip júzege shıqtı, keń qulash jazdı. Bul kúni usı eki jastıń juldızı, jaqsı, basqalarǵa qaraǵanda jarqınıraq parlaydı. Olardıń atına maqtawlar aytıladı, tostlar aytıladı, sazlı sáwbetler nur shashadı, ázizler. Toy báziminiń tiykarǵı sebepshileri shaqana bezetilgen taxtırawanlar aldında kórinis beriwde. Solay eken, hár eki tárepten kelgen miymanlarımızǵa búgingi toydıń shın mánisindegi baxıtlı jasların nızamlı tanıstırıw waqtı jetip keldi. Toyımızdıń biytákirar juplıǵı Ázizbek hám de Shaxsánem bir-birine jarasıqlı eken. Baxıtlı bolsın degen toy miymanları. Jáne bir ájayıp qol shappatlawlar. Ómir toyı, kewil toyı úyleniw, úyleniw bir máńgi baqar kúygeniw. Jańa shańaraq qabırǵası tiklenip, ómirge jańadan bir úykeniw. Qurıp atırǵan shańaraǵıńız keregesi keń, terezesi teń bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın, toy toyǵa ulassın, ázizler. Toyımızdıń tileklerin baslap beriw ushın ortamızǵa Jumabay aǵa, úlken atamızdı, Perdexan aq jawlıqlı anamızdı, Tazagúl ájapasın ortamızǵa mirát etemiz. Saparbay aǵa, Muhabbat apa toy iyeleri, Baltamurat quda, Baǵdagúl qudaǵaydı, murındıq ata-enesi Bahadır aǵamız benen Zuhra apalarımız kelip, jaslar toyınıń eń birinshi tileklerin baslap beredi. Jáne bir márte tákirarlayman, Jumabay aǵa, Perdexan apa, Tazagúl apa, Saparbay aǵamız, Muhabbat apa toy iyeleri, Baltamurat quda, Baǵdagúl qudaǵaydı, murındıq ata-enesi Bahadır aǵamız benen Zuhra apalarımız. Atları atalǵan húrmetli jas úlkenler, ata-analar, keleyik, toyımızdı baslap bereyik, marhamat. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keledi. Qol uslasıp súwretke de túskim keledi. Saǵan ashıq jigitlerdiń kózlerinshe qushqım keledi, qushaǵıma qısqım keledi. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keledi. Qol uslasıp súwretke de túskim keledi. Maǵan ashıq qız-qırqınnıń kózlerinshe qushqım keledi, qushaǵıma qısqım keledi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men ózbegińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım. Qudaǵay, keldińiz be, ya, Baǵdagúl apa? Murındıq ata-ene, keliń. Tazagúl apa keldi ma? Tazagúl apa. Meyli, onda baslay bereyik pe? Maǵan bir qara. Murındıq ata-ene, keliń, murındıq ata-ene, keldi ǵoy, ya? Al, demek. Salamat bolıń. Bárekella. Keliń, keliń. Raxmet. Jas úlkenler, keleyik. Keliń. Al, endi házir Jumabay aǵamız aytıp atırıptı. Búgin qoldawlılardıń toyı dep. Ha, bir qol shapatlawlar bolsın, ya, qánekey, mine. Qoldawlılardıń toyı dep atır. Jan-jaqlama aǵayin bolıp shıqtı. Mına qaraqalpaqtan ruw sorasań, aǵayin bolıp shıǵasań deydi ǵo. Qoldawlılar meniń naǵız dayım aǵayinler. Dayılardıń toyında xızmettemiz. Awa. Jumabay aǵa, jas úlken atamız, marhamat, aqlıq balańızǵa ózińizdiń ájayıp tileklerińizdi. Marhamat. Assalawma áleykum, zalda otırǵan xalayıq. Hámme búgin jaslar toyına jıynalıp otır ekenbiz. Jaslar toyı hámmege oń bolsın. Raxmet, Quday sıylasın. Usı qosılıp atqan biziń Ázizbek balamızdıń, qızımızdıń toyları toyǵa ulassın, uzaǵına quwansın, usınday perzenti bolsın dep hámme xalıqqa qalawlı, elewli bala-shaǵa bolıp jetilsin. Úbirli-shúbirli bolıp aldımızda oynap kúlip, hámme waqıtta bir aldımızda oynap kúlip júre bersin. Raxmet, qol shapatlawlar bolsın atamızǵa. Atamızdıń jasın bersin, jolın bersin hámmemizge, aǵayinler. 18 mıń álemdi jaratqan Alla taala, sonıń ishinde insan balasın keń pazıyletli, aqıl-oylı, sanalı, ziynetli qılıp jarattı. Insan bar eken, ana bolıw, áke bolıw baxtına miyasar bolar eken, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırsam dep árman-niyet etedi. Mine, bul kúni ortada turǵan ata-analarımızdıń árman-tilek-niyeti orınlanǵan kún. Búgin bir shańaraqtıń ulı er jetti, ekinshi shańaraqtıń qızı boy jetti. ótti. Shańaraq atlı úlken ómirge qol uslasıp birgelikte qádem tasladı. Taslaǵan qádeminen hesh te súrnikpesin. Asqar táwekellerimiz, dawam etemiz. Marhamat, Baltamurat aǵa, quda aǵamızdan. Mine, búgin Shaxsánem qızımız hám Ázizbek kúyew balamızdıń toyına jıynalıp otqan ekenbiz. Qudayım sol eki jas baxıtlı bolsın. Úbirli-shúbirli bolıp, aldımızda eki jaqqa dey teń xızmet ete bersin. Mına kelip atqan aǵayin, tuwısqanlar, jaslaslar toyına. Solardıń adam semyasına barsaq, bárqulla jaqsı niyet, toyǵa bara bereyik. Toy toyǵa ulasa bersin. Raxmet, xoshametlerińiz, doslar. Jáne de bul dúnya sınawlı yalǵanshı dúnya, ótedi ómirlerimiz bir dárya. Dos degen yaranlar kóp bolsa da, biraq bola almas siz kibi dártlesim, ákem, dep Asqartaw ákemiz Saparbay aǵa, marhamat, toy tilekleri. Batır aǵa, Batır aǵa. Salamat bolıń. Endi, aǵayinler, baǵana betasharda da aytıp edim. Mına biziń qaraqalpaqta bir ájayıp dástúr bar da, shańaraqta tuńǵısh perzenttiń atın anası aytıwǵa haqısı joq. Sebebi ol tuńǵısh perzent ata-eneniń balası bolıp ketedi eken da. Solay eken, úlken balasınıń atın kishkentayınan Perdexan apamız Batır dep aytatuǵın bolǵan. Batır aǵamızǵa bir qol shapatlawlar bolsın. Saparbay aǵa dese, hesh kim tanımay atır. Baǵanada kimniń toyına keldik ózi, negizi Batır aǵa emes pe toy berip atqan dep. Al, Batır aǵa, toylar múbárek bolsın, marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, xalayıq, xalqım. Minekey, búgin balam menen qızımnıń baxıt toyına kelip otqan ekensiz. Hámmelerińizge raxmet. Quday sıylasın. Qudayım, usı eki jas baxıtlı bolsın, ata-anasına miyirmanlı bolsın. Eki jaqqa teńdey bolsın. Qudayım, toylarǵa toy ulasa bersin. Kóp tilek ayta almaymız. Baxıtlı bolsın. Raxmet, Batır aǵa, saw bolıń. Al endi, Muhabbat apa, siziń jeńgeńizge bereyik, ya? Birinshi. Gáwhar apay, ayta beriń, ayta beriń. Siz endi húrmetińiz bar. Marhamat. Al. Assalawma áleykum, mına húrmetli toyımızdıń miymanları, quda-qudaǵaylar. Búgingi toyımızǵa miyman bolıp kelip otırǵan ekensiz, hámmeńizdi Alla sıylasın. Mına búgingi úlken toyda áziz balamız benen kelinimiz, Qudayım, baxıtlı bolǵay, ózlerinen ónip óskey, úbirli-shúbirli bolǵay. Mine, kúyew, sizlerge qutlı bolsın, kelin, sizlerge qutlı bolsın. Kúyew 100 jıllıq, quda 1000 jıllıq dep, Qudayım, qatnasıǵıńız 1000 jıllıq bolǵay. Usı áziz balamızdan, kelinimizden ónip óskenler usı aqlıqqa, shawlıqqa tolıqtırǵay, Qudayım. Solardıń rátin kóriw nesip etkey. Qudayım, bir miyrimli kúyew bolǵay, miyrimli kelin bolǵay, xızmetleri buyırǵay eki jaqqa da. Sonday bir jaqsı, qızıqlı kúnlerin kóriw, sol biykeshim menen kúyew balama, Qudayım, sol kóriw nesip etkey, sonıń gúwası bolıp júre bereyik. Raxmet, salamat bolıń. Al endi, Muhabbat apa, Baǵdagúl apa, jaqınlaymız, biraq sizden burın jası úlken bar eken, ya? Keliń, apa, marhamat. At Saltanat apa, marhamat. Assalawma áleykum, jaslar keshesiniń áziz miymanları, qádirdan qonaqları. Mine, búgin sińlim menen kúyew balam ómirge jańa qádem atlap, ómirdiń altın bosaǵaların atlap atırǵan, atlaǵan qádemlerine nur pitsin. Búgin eń birinshi usı hámmeni jıynap atqan bas sebep eki jas, eki jaqsıǵa baxıt tileymen. Sen densawlıqları mıqlı bolsın, kóterip atqan shańaraqları bálent bolsın. Atalar jolın, analar baxtın bersin. Allamnıń názerinde bolǵaysız, baxıttıń baǵında júriń. Toylarıńız toyǵa ulassın, baxıtlı bolıń, eki jaqqa jaqsı xızmetler nesip etsin. Toylar toyǵa ulassın. Anajanım, mehribanım, jánnetim, anam, janım, anam. Muhabbat apa, Baǵdagúl apa, keliń ortamızǵa. Marhamat. Keliń. Keliń, Muhabbat apa hám de Baǵdagúl apa. Keliń. Keliń. Demek, qımbatlı doslar, qádirli toy miymanları, jas úlkenlerimiz hám de Asqartaw ákelerimiz ájayıp tileklerin bildirdi. Náwbet bizge aq sút bergen, kamalǵa keltirgen analarımız, ázizler. Jánnetti alıstan izleme, jánnet analar ayaǵı astında dep, ana bir qolı menen besikti terbetse, ekinshi qolı menen dúnyanı terbetedi. Siz benen bizge bul jaqtı dúnyanı sıylaǵan, ol sizlerdiń analarıńız, ol bizlerdiń analarımız, ázizler. Men ketsem ómirdiń quwıp qızıǵın, sen jatarsań joǵaltqanday altın júzigiń. Kirpigiń ushında oynap uzın tún, tún uyqıńdı urlawshı mendur, anajan, dep Muhabbat anamızdan tileklerimizdi tıńlaymız. Muhabbat apa, marhamat. Assalawma áleykum, áziz miymanlar. Mına toy sebepshisi mına eki jasımız baxıtlı bolsın, úbirli-súbirli bolsın. Eki jaqqa da teńine xızmet buyırsın. Hámmeniń úyine barsaq, usınday quwanıshlı toylarǵa barıw nesip etsin. Balalarımız baxıtlı bolsın. Ana degizdi, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Álpeshlemes hesh kim seni anańday. Qız ósirip qız bergen, aynalayın qudaǵay sizlerden. Quwanıshıńızǵa sherikpiz, nur taraǵan júzlerden, dep, Shaxsánem kelinimizdi aq juwıp, aq tarap, qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqıtpay, ósirip kamalǵa keltirip, óz shańaraǵınan kelinlik shańaraǵına iybeli qız, iybeli kelin tárbiyalap bergen qudaǵay apamız Baǵdagúl apa, toylar qutlı múbárek bolsın, marhamat. Húrmetli miymanlar hám de mına toy bolıp atqan eki jas jubay. Kúyew balam hám qızım, Qudayım, baxıtlı bolǵaysız. Dúnyanıń eń jaqsı zatların sizlerge tileymen. Úbirli-shúbirli bolǵaysız mına. Sizlerge ata-anańızdıń aldında hadal xızmet qılıp, Qudayım, aq júzli abıray menen qatnasa bereyik. Baxıtlı bolıń, shańıraǵıńız biyik bolsın, a Quday. Anashım, anashım, aman júrshi, bizlerdiń bar. Qol shapatlawlar analarımızǵa. Baxtımızǵa aman bolıń. Esti yarlı eldegi er jigittiń birewi, murındıq ata-enesi Bahadır aǵa, Zuxra apa, kelińiz. Ortalıqqa jaqınlayıq. Marhamat, ortamızǵa. Marhamat. Assalawma áleykum, qonaqlar. Ne sebep penen balamız benen qızımızdıń toyı oń bola bersin. Qudayım baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Atamızdıń, apamızdıń aldında, ájaǵam menen kisheńimniń aldında aman bolsın. Mártebesi bálent bola bersin. Glavnıy, densawlıq tileymen hámmeńizge de. Baxıtlı bolıńlar. Raxmet. Kelin tárepten Úmitxan apa, Dámexan apa, keliń ortaǵa. Úmitxan apa, Dámexan apa, keliń ortaǵa. Zuxra apa, ayta bereyik. Húrmetli miymanlar, jas úlkenler, mine, qosılıp atırǵan eki jas qızımız, ulımız baxıtlı bolsın, túbi bir, shaǵası mıń bolsın. Sol azannan beri jas úlkenler jaqsı tilekler bildirip atırıptı. Sol jaqsı tilekler Alla dárgayında qabıl bolsın. Bir qaraqalpaqqa belgili bir shańaraq iyesi bolıp jetissin, ózlerinen ónip óssin. Ata-apalarınıń jolların bersin, sonday bir áwmetli, ırısqı-nesiybesi mol insanlar bolǵaysız. Jáne bir márte hámme kelgen miymanlarǵa raxmet aytaman. Keliń, Úmitxan apa, Dámexan apa, keliń ortaǵa. Kelemiz, kelin tárepten jas úlkenler, aq jawlıqlı analarımız. Marhamat, ájayıp tileklerińiz. Húrmetli xalayıq, mine, sińlimiz benen Ázizdiń toyı bolıp atırıptı. Quda-qudaǵaylarımız xalıqtıń pátiyasın alayın dep, betin ashıp, ırımın islep, alıp atırıptı. Alǵan pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Mına jaslarımız ózlerinen ónip óssin. Miyrimli kelin-kúyew bolıp jetiskey. Eki jaqqa da teńdey xızmetleri buyırǵay. Mına ata-analardıń aldında, jas úlken apalardıń aldında xızmet etip, sharshamay júre bergey. Dasturxanları tolı bolsın. Shaqıy sińlim, kúyew balam baxıtlı bolsın. Azannan bergi aytılǵan jaqsı tilektiń bári qabıl bolsın. Qosılǵan jaslar baxıtlı bolsın. Raxmet. Qol shapatlawlar, doslar. Aytılǵan tilekler, oqılǵan duwalar Alla taala dárgayında qabıl bolsın. Eki shańaraq ortasına quda-qudaǵay degen altın kópir salındı, bekkem bolsın. Ol kópirdiń jolawshıları usı eki jastan súyetuǵın aqlıqlarıńız bolsın, ázizler. Jumabay aǵa, Perdexan apa, Batır aǵa, Muhabbat apa, usı eki jastan aqlıq súyip, aqlıqtı arqalap júrgeysiz. Shawlıq súyip, shawlıq penen birge shawıp júrgeysiz. Quwlıq súyip, quwlıqtı quwıp júrgeysiz. Usınday toy hámmeniń shańaraǵına dawamlı bolsın, ázizler. Kelin túsirip, kelinniń qolınan shay iship, aqlıq súyip, aqlıqtıń qolınan suw iship, shawlıq súyip, shawlıqtıń qolınan may jalaytuǵın kúnlerge bárimizdi de jetkersin, ázizler. Toylar múbárek bolsın bárshege, húrmetli ata-analar, bir-birimizdi qutlıqlap qoyamız, ya, ákelerimiz qol berisip, qushaqlasıp, ey, usılay. Awa. Awa, tapsıramız, áziz. A, mine, Jumabay aǵanı qutlıqlap qoyıń, Batır aǵa, ákemizdi. Bárekella, ey, mine, áke bala. Salamat bolıń, qutlıqlap qoyamız. Awa, hey, hey, usılay. Asılım, janım. Salamat bolıń. Murındıq ata-enesi, quda-qudaǵay, báriniń sawǵası bar eken, mine. Al onda, Jumabay aǵa, siz, bara ma atam ar jaqqa? Kelin kúyewdi qutlıqlawǵa. Yaqshı, mana ózlerimiz. Ózlerimiz. Al, Batır aǵańızdı eremiz hámme. Murındıq ata-ene, quda-qudaǵay, bárimiz. Toy tórine barıp, kelin kúyewdi qutlıqlaymız. Kelin kúyewge atalǵan neke júzikleri tapsırıwǵa ruxsat, qudaǵay, marhamat. Marhamat, ata-analar. Baxıtlı kúnimiz búgin, biz búgin. Muhabbat apa, Batır aǵa. Biz búgin seni toy tórinde qutlıqlaymız. Sen dep júremen, sen dep júremen, sen dep júremen, seni súyemen. Kózleriń móldir qara qas, seni izlep júrdim ay jıllap. Marhamat, estelikke súwretke túsemiz. Oy, búgin mine ájayıp shańaraqqa toyǵa kelgen ekenbiz. Bir tárepi Múyten, bir tárepi meniń dayılarım, qoldawlı aǵayinler. Salamat bolıń. Raxmet. Joq meniń basqa. Marhamat, bir estelikke súwretke túseyik, húrmetli ata-analar. Onnan soń men aytqan ata-analar, jas úlkenler ortadan ketip qalmaydı, sebebi jaslarımız birgelikte tort kesiw dástúrin ámelge asıradı hám torttıń eń mazalı bóleklerinen sizlerge usınadı. Marhamat, bir jıynalıp bárimiz, bárimiz estelikke súwretke túseyik. Marhamat, doslar. Marhamat, húrmetli ata-analar, estelikke bir jıynalıp fotoǵa túseyik. Búgin Matchanov film studiyası operator jigitleri, qala berse, Tumaris toyxanasınıń fotograf jigitleri bar. Bárimiz bir jıynalıp, estelikke súwretke túsip alayıq, qánekey. Doslar, jáne bir márte esletip ótemiz. Búgin mine ata-analarımız tileklerimizdi baslap bergen bolsa, qalǵan tileklerimiz Matchanov studiyası tárepinen intervyu tárizinde bolatuǵınlıǵın esletip ótemiz. Otırǵan ornımızda tileklerimizdi aytamız. Al, jıynalıp súwretke túseyik, qánekey. Marhamat. Quda, ketip qalmay turıń, quda, qudaǵay, ketip qalmay turıń. Ketip qalmay turıń, ótinish. Kelin kúyew birge kesedi da. Al, qudashalar, jeńgeler, shaqqalatıp jibereyik. Shaqqalatıp jibereyik. Ótinish. Al, jıynalıp súwretke túsemiz, húrmetli ata-analar, marhamat. Raxmet. Al. Raxmet, salamat bolıń. Endi qarań, altawımız qalayıq, men atları atalǵan, qarań, aytaman. Batır aǵa, Muhabbat apa qalsın ortada. Baltamurat quda, Baǵdagúl qudaǵay, Bahadır aǵamız benen Zuxra apa qalsın, basqalarǵa ruxsat, orınlarǵa jayǵasamız. Shaqqan, ótinish. Basqalarǵa ruxsat. Apa, otırayıq. Ótinish. Keliń, Batır aǵa, Muhabbat apa, quda-qudaǵay, keliń. Keliń, keliń, marhamat, tortlardıń aldına baramız, tort kesemiz. Az-az, mine, dayı, bir tort jep keteyik, boldı, sodan keyin ruxsat sizlerge. Usı jerde turamız. ata-ene, keliń. Marhamat, tort kesiw dástúri baslandı, Amandıq. Tort kesiw máresimi. Bahadır aǵamız qayaǵında? Keliń, Bahadır aǵa. Marhamat, tort kesiw dástúri. Qızlar, asıqpay turamız, qudashalar, ózim aytaman házir sawǵa tapsıratın waqıtta. Kelin-kúyewdi otırǵızıp alayıq ornına házir. Eki dástúr qaldı, onnan soń orınlarına jayǵasadı. Marhamat, tort kesiw dástúri, doslar. Kelin-kúyewlerimiz birgelikte tort kesiw dástúrin ámelge asırmaqta. Jaslarımız birgelikte tort kesiw dástúrin ámelge asırdı hám torttıń eń mazalı bóleklerinen ata-anamızǵa usınıw aldında, ázizler. Jaslar toyına tortlardıń qoyılıwınıń sebebi, álbette, jaslardıń ómiri torttay mazalı bolsın, mazalı bolıp baslansın degen jaqsı niyette. Qala berse, ata-analarǵa endigi jaǵında biz as salamız degen mániste. Marhamat, keliń, kúyew, Azizbek, Shaxsánem, keliń, marhamat. Mına qızlar. Keliń, kúyew, kelemiz. Keliń, kúyew, kelemiz. Kelin, asıqpay turamız. Azizbek, ákemizden baslayıq. Siz birinshi ákemizden, Batır aǵamızdan baslań. O, mine, izbe-izlikte murındıq ataǵa, apaǵa shekem torttan awız tiygizemiz. Marhamat, izbe-izlikte. Marhamat. Quda-qudaǵaylarımızǵa. Murındıq ata-eneńiz, álbette. Doslar, usınday baxıtqa erisken jaslarımız ata-analarǵa torttan usınbaqta. Kelin, marhamat, sizde. Batır aǵamızdan baslap izbe-iz torttan awız tiygizemiz. Meniń balam tárbiyalı, meniń balam aqıllı deydi. Sol aqıl menen tárbiyanı bizge ákemiz benen anamız beredi, ázizler. Álbette, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırǵan ata-analarımız usınday kúndi kóriwge ılayıqlı, ázizler. Usınday dárejege jetkergen, jetkerip qoyǵan ata-analarımız, bizlerdi álpeshlep ósirgen, perzentleriniń ulın uyaǵa, qızın qıyaǵa qondırǵan kúnlerdi kóriwge ılayıqlı. Alla taala usı sánede, 15-fevral sánesinde búgin jaslardıń neke toyı belgilendi. Usı kúnge jetkergeni ushın Jaratqanǵa sheksiz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz, raxmetimizdi aytamız. Al endi, húrmetli kelin Shaxsánem, Azizbek, marhamat. Endi bir-birińizge torttan asatıń. Marhamat, bir-birimizge torttan jegizeyik. Qollarımız bos bolsa, qol shappatlawlarǵa qoyayıq, doslar. Xoshametlerińiz. Ómirlerińiz torttay shiyrin bolsın, tatlı bolsın, mazalı bolsın. Usı turǵan ata-analarıńızǵa mazalı torttay mazalı aqlıq súygiziw buyırsın. Raxmet, ata-analar, orınlarǵa jayǵasıwǵa ruxsat. Ruxsat. Al, qollarınan tortlardı alayıq, restoran jigitleri hám de Azizbektiń klasslasları, shampan vinosın ashıp bereyik. Boldı, sodan keyin kelin-kúyewdi orınlarına otırǵızamız. Shampan vinosın ashayıq, mına qollarınan alıp jibereyik tortlardı, restoran jigitleri, ótinish. Klasslaslar, kim ashamız shampan vinosın? Tez, tez. Lenta qıyıwǵa Elmira, Jasi, Albina degen qızlar keledi. Elmira ma? Atıń kim seniń? Atisha. A? Kel, kel, kel. Albina, Jasi deydi. Seniń atıń? Jasmina. Jasmina. Jasi dep ayta ma seni? Jasi, Jasi. Marhamat. Kel, kel. Bári ma? Kelsin. Shampan vinosın ashayıq, qánekey. Qol shappatlawlar menen. O! Baxıt ryumkalardan quyıp kelemiz. Baxıt ryumkalardan quyıp kelemiz. Hám de Azizbek penen Shaxsánemge baxıt ryumkaların uzatamız, álbette. Marhamat. Al endi, qımbatlı doslar, qádirli toy miymanları, ryumkalardı alıp kelip beriń kelin-kúyewge. Jasi, baslaymız. Men baraman, baraman, qolıma qaysha alaman, ájaǵam, kishemniń baxıt toyın ashaman. Oy, raxmet. Men baraman, baraman, qolıma qaysha alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Aynanayın deydi. Ayta ǵo. Ayt, ayt, ayt. Ája, ájaǵa aqsha ber, Kishem qolına júzik alayın, kishem qolı jıltırap tursın, 96nıń bári qaltırap tursın. Oy, áne, qaltırap atır, áne, qaltırap atır bári. Aha. Men baraman, baraman, qolıma qaysha alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Raxmet. Aytasız ba sizler? E, bular úlkeyip ketti ǵoy, bul qızlar, ya. Bala tili pal deydi. Kishkene qarındaslarımız, ket, qánekey, lenta qıyıwǵa ruxsat beremiz. Qol shapatlawlar menen. Xoshamet, aǵayin, shapalaq! Estelik, estelik kórsetemiz, marhamat. Al, doslar, jaslar toyın ashıq dep járiyalaymız. Azizbek hám de Shaxsánemniń jaslar toyına arnap jayılǵan Tumaris toyxanasına búgin Batır aǵamız benen Muhabbat anamızdıń shańaraq tárepinen ájayıp dasturxan jayıldı. Barlıǵı sizler ushın. Tek bizlerden talap etiletuǵın nárse toydı tártipli, mazmunlı, qızıqlı qılıp ótkeriw. Qol shapalaq degen gezde shapalaq urıp, ázizler, tilek ayt degen gezde jaqsı tileklerdi aytıp, viktorinalıq oyınlarǵa qatnas degen gezde olarǵa belsendi bolıp qatnasıw sizlerden talap etiledi, ya. Búgin mine ómir táshwishlerin, shańaraq táshwishlerin umıtıp, kreditlardı umıtıp, bir jaqsılap toylayıqshı, aǵayinler. Marhamat, húrmetli Azizbek hám de Shaxsánem, muhabbat taxtırawanlarına jayǵasıwǵa ruxsat beremiz. Marhamat, kelingiewler, ózlerińizdiń muhabbat taxtırawanlarıńızǵa jayǵasıwǵa ruxsat. Al, qudashalar, házirden baslap kelin-kúyewge arnalǵan sawǵalarıńızdı, sıy-zıyapatlarıńızdı tapsıra beresiz. Marhamat, toyımızdıń sazlı sáwbetlerin baslandıramız. Marhamat, ázizler, toyxanamızda bárshe miymanlarımız, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Toylar bárshege múbárek bolsın. Toyxanamızǵa kelip atırǵan bárshe toy miymanlarına húrmetli sazlarımız. Ishki sırlarımdı qálem sezgendey, qıyal baǵınan tabarman seni. Ózimshe saǵınıp, qolım jetkende, ketkeniń be, mennen ketkeniń be? Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Meyli túnlerińde jalǵız qal endi, ármanlı mensiz. Dártli kúnlerińde qızǵanıp seni súyer edim men. Sezbediń be, janım, sezbediń be? Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni. seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman. Aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń. Jáne de marhamat, yoshlı sazlarımız, bárshe-bárshe toy miymanlarına húrmetlerin dawam ettirip qalamız. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımız hámra etemiz dese, toylar bárshege múbárek bolsın. Gúlim, seni qızǵanaman, júrek mende muzlamaǵan, kel sulıwım, kel gúlim. Nazlarıńdı qoymadıń, keliwińdi kóp oyladım, kel sulıwım, kel gúlim. Gúlim, seni qızǵanaman, júrek mende muzlamaǵan, kel sulıwım, kel gúlim. Nazlarıńdı qoymadıń, keliwińdi kóp oyladım, kel sulıwım. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel sulıwım, kel gúlim. Kelseń yarım jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel sulıwım, kel gúlim. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel sulıwım, kel gúlim. Kelseń yarım jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel sulıwım. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel gúlim. Kel, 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 kel. Toy miymanların, qalaberse, kelin-kúyewlerimizdi qutlıqlaw ushın ortamızda qaraqalpaq estrada qosıqshısı, ájayıp hawaz iyesi Kazbek Mırza miymanda, doslar. Qol shappatlawlar menen marhamat. Raxmet, jáne márte bársheńizge assalawma áleykum. Búgingi usınday úlken quwanıshlı toylar oń bolsın. Bárshege usınday jaqsı kúnler nesip etsin. Marhamat, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Bólesi Berdaqtıń húrmetlerine. Marhamat. Kelin-kúyewge bir ómirlik muhabbat, bir ómirlik baxıt tilep qalamız. Bir júrekke bir muhabbat jetedi. Seni kórsem, bar dártlerim ketedi. Jasırmayman, janım, sennen barımdı. Júrek seni dım saǵınıp kútedi. Bir júrekke bir muhabbat jetedi. Seni kórsem, bar dártlerim ketedi. Jasırmayman, janım, sennen barımdı. Júrek seni dım saǵınıp kútedi. Laura, Laura, kel, mehrińdi qızǵanba. Laura, Laura, seni baxıtlı qılaman, dúnyadaǵı eń baxıtlı qızdan da. Laura, Laura, kel, mehrińdi qızǵanba. Laura, Laura, Dúnyadaǵı eń baxıtlı qızdan da. Kózlerińe qarap tursam, bilmedim neler oylaydı. Sózlerińe qulaq salsam, esitken sayın toymaydı. Bul dúnyada bir jigit bar, ol seni jalǵız qoymaydı. Hey. Kózlerińe qarap tursam, bilmedim neler oylaydı. Sózlerińe qulaq salsam, esitken sayın toymaydı. Bul dúnyada bir jigit bar, ol seni jalǵız qoymaydı. Hey! Laura, Laura, kel, mehrińdi qızǵanba. Laura, Laura, seni baxıtlı qılaman, dúnyadaǵı eń baxıtlı qızdan da. Laura, Laura, kel, mehrińdi qızǵanba. Laura, Laura, seni baxıtlı qılaman, dúnyadaǵı eń baxıtlı qızdan da. Jáne márte kelin-kúyewdiń bárshe dosları atınan, bólesi Berdaqtıń atınan. Toylar oń bolsın! Laura, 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 seni baxıtlı qılaman, dúnyadaǵı eń baxıtlı qızdan da. Endi búgingi kesheniń málikası ushın «Seni dúnyalarǵa almaspayman, dúnyamsań» qosıǵı menen, qáne, qarındasım men. Bálkim keshigip taptım, bálkim óz waqtında. Júregim ne izlese, ózińnen taptım da. Sol ushın, sol ushın janıńdaman. Kúnim joq ózińdi saǵınbaǵan. Bálkim keshigip taptım, bálkim óz waqtında. Júregim ne izlese, ózińnen taptım da. Sol ushın, sol ushın janıńdaman. Kúnim joq ózińdi saǵınbaǵan. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Ortamızǵa. Ortanı buzıp atqan ajıpalarımızǵa raxmet! Sendey hesh kim bola almaydı, maǵan basqa unamaydı. Men ushın tek óziń barsań, juldızım. Muhabbat bir márte keler, bul ómirde bolmas neler. Sonda da tek seni deymen, juldızım. Sendey hesh kim bola almaydı, maǵan basqa unamaydı. Men ushın tek óziń barsań, juldızım. Muhabbat bir márte keler, bul ómirde bolmas neler. Sonda da tek seni deymen, jalǵızım. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Jáne de marhamat, qosıqlarımız toyxanamızdan Nókisbay aǵamızdıń balası Jasurdıń ájaǵası Islamnıń atına, marhamat. Jasurdıń ájaǵası Islamnıń atına. Gezlestik biz sol keshte toyda, dedim birden anama ya. Júrmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Дорогая. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Balqiya qız eriniń balday, mahabbatqa júregim más. Bara jatır teńewim qalmay, alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balqadishanı, seni súydim, Balqiyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı, танцуй, мадам. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Raxmet, doslar. Endi orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alayıq. Ótinish. Kelin-kúyewlerimiz Ázizbek, Shaxsánem mına stolımızdaǵı gúllerdi alıp, Muhabbat apa, keliń, kelin-kúyew, mına gúllerdi alıp ornımızdan túsip turayıq, ótinish. Muhabbat apa hám de Baǵdagúl qudaǵay, keliń meniń qasıma. Muhabbat apa, mına jaqtamız. Muhabbat anamız, mına jaqta, aytıp jiberińizshi. Mına táreptemiz. Baǵdagúl qudaǵay, keliń ortaǵa. Baǵdagúl qudaǵay. Ázizbek, kel. Qolımızdaǵı analarımızǵa beriletuǵın sawǵalardı alıp, mına fotograflar turǵan jerde turayıq, e? Al, Aman, baslaymız. Demek, doslar, házirgi jaslar toyında hám de basqa da toylarımızda analarımızǵa aq sút bergeni ushın óz alǵısın bildiretuǵın dástúr jolǵa qoyıldı. Sol dástúrdi búgin, minekey, Ázizbek hám de Shaxsánem birgelikte orınlamaqshı. Húrmetli analar, analar bolmasa bizlerdi bul dúnyada kimler bahalar, doslar? Ana degen sózde qanday jılıw bar? Ana degen sózde qanday miyrim bar? Biz ele Kelmegen dúnyamızda bir ǵana adamdı tanıytuǵın edik. Qalǵanları menen dúnyaǵa kelgennen keyin tanıstıq. Hátte ákemiz benen de. Meni janınıń ishinde saqlaǵan anam, háyyiw aytıp besigimdi terbetken anam, qáte gúnalarımdı qálbińizden óshiriń, qálbińizden keshiriń, anam. Biz awırsaq, bizlerdiń shıpakerimiz analar, biz ash qalsaq, bizlerdiń aspazımız analar, biz saparǵa ketsek, bizlerdiń duwagóyimiz analar, ázizler. Hey ana, hey ana, bilemen tilegimdeseń, sen mudamı meniń júregimdeseń, qanday kóretuǵın bolsań sen meni, men de tap janımday kóremen seni. Sen bolmasań, kelmek qayda dúnyaǵa, sennen artıq kim bar maǵan dúnyada? Shańaraqta altı adam jasaytuǵın bolsaq, keshki awqat bes adamǵa jetedi. Sol gezde meniń qarnım toq dep aytatuǵın bir insan bar, ol bizlerdiń analarımız, ázizler. Biz erkek kósheniń balasımız ǵo. Túngi saǵat 2, 3 úyge kirip barsaq, sol waqıtta da uyıqlamay kútip otıratuǵın bir adam bar. Ol da bizlerdiń analarımız, ázizler. Qansha húrmet, qansha izzet etseń daǵı anaǵa, az boladı, az boladı álpesh degen panaǵa. Tatlı uyqısın talay bólip, uzaq túnde jatpastan, aq sút berip perzentine otırǵan tań atpastan. O, tábiyat qansha tózim bergen eken anaǵa, ol ómirin sarp etipti páyik bolıp balaǵa. Er jetse de, ol perzentin kóredi eken baladay, bul dúnyada kim mehriyban bolǵan eken anaday? Aq sútinen sol ananıń dúnyaǵa sán taralǵan, ne bir alım danıshpanlar sol anadan jaralǵan. Hayal adamnan payǵambar shıqpaǵan deydi, biraq payǵambarlardı dúnyaǵa keltirgen analar bolıp tabıladı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı deydi. Negizi balası jaqsı ana hesh qashan qartaymaydı, ázizler. Dúnyadaǵı bar analardı húrmetlep, ortadaǵı analarımızdı, óz analarımızdı húrmetlep, bir qol shapatlawlar bolsın, doslar. Xoshametler. Analarımız baxtımızǵa aman bolsın. Húrmetli analar, mine, perzentlerińiz sizge qollarında turǵan shıraylı gúldásteler, shıraylı qosıqlar menen aq sút bergenińiz ushın óz alǵısın bildirmekshi. Marhamat, Azizbek, Shaxsánem, kettik, qánekey, qol shapatlawlar menen, doslar. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe, jánnet. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hey, adamzat, ketpe hásige, ómir qısqa, tutqı esińde. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım. Raxmet! Qol shapatlawlar bolsın analarımızǵa, doslar. Balam degen bir awız sóziń. Sen miywalı daraq, mendur jemisiń, boylarımdı kórseń piter kemisiń, hár bir alǵan ǵániymeti dem ushın máńgi minnetdarman sizge, anajan. Baxtımızǵa analar aman bolsın. Kerekew, orınlarıńızǵa jayǵasıwǵa ruxsat. Analar, usı eki jastıń tek ǵana qızıqların, quwanıshların kóre bergeysiz. Otırıp alamız ornımızǵa. Endi, húrmetli aǵayinler, negizi mına scenariy boyınsha love storydıń waqtı edi. Biz endi love storydı biraz keyinlew qoyamız ekranımızdan bir yarım saattan soń. Degen menen, endi búgin Azizbek kúyew bala hám toy iyeleri búgingi toyımızǵa arnap 10 dana sıylıq alǵan eken. Endi onıń bárin bir oyınǵa oynatıw sál oyınnıń waqtı sozılıp ketedi. Toyda reglament degen bar. Miymanlar tilek te aytıw kerek. Jaslar qosıqlarǵa oynaw da kerek. Sol ushın imkaniyattan paydalanǵan halda mına sorpa taǵamlarınan dám tatıp atırǵan payıtta bir tórt sawǵasın otırǵan ornıńızda tarqataman. Endi hár molla bilgenin oqıydı degen bar. Hár tamadanıń da óziniń basqarıw usılı bar, ázizler. Endi bizlerdiń eń jaqsı kóretin usılımız soraw-juwap, yaǵnıy mına ekranlarda jeńil soraw-juwap boladı. Solarǵa miymanlarımız tapqan adamǵa tórt sawǵa beremiz. Onnan soń ortada diskoteka boladı onnan soń. Al, Aman, tayın bolsa, ekrandaǵı birinshi. Mına súwret qanday maqal kórsetip turıptı? Mına súwret qanday maqal kórsetip turıptı? Mına súwret qanday maqal kórsetip turıptı? Aytamız ba? Áne, qol menen kórsetip atır. Qáne, qáne, qáne. Qáne, qáne. Qaysıńızǵa bereyik? Sizge bereyik pe, ya mına jaqqa bereyik pe? Aǵa, endi siz aǵası, ájaǵası emessiz ba? Ekewińiz birden aytıp atırsız. Mına jaqqa bereyik. Aǵa, ma, ma, ma. Durıs, qol shapatlawlar bolsın, xoshametler. Birewge gór qazba, óziń túseseń. Birewge gór qazba, óziń túseseń. Keyingisi. Ya, onı ótkere ber. Bul jeńil endi, bul ańsat. E, mınaw. Mınaw. Qanday maqal berip turıptı? Kim aytadı? Sen abaylasayshı mına balanı, ey. Abaylasayshı, ana kishkentay júregin jarasań ǵo. Abaylasa? Qáne, qáne, sizden basqalar hám aytsın, qoyıp turıń, basqa stol. Basqa stol, basqa stolǵa bereyik. Qáne, qanday? Tom va Jerri. Tom va Jerri? Multfilm dep qoyıńshı. Qanday? O, mine, jigitler, qanday maqal berip turıptı? Aǵa, ótip keteyin. Ótip keteyin. Qanday maqal berip turıptı? Bazar kollektivi. Assalawma áleykum, jigitler. Qáne, universal. Ótip keteyin, qáne. Qanday maqal? Ólgisi kelgen mıshıq tıshqanmen oynaydı. A, tıshqan mıshıqpen oynaydı degen. Áy, raxmet, salamat bolıń. Ólgisi kelgen tıshqan pıshıq penen oynaydı degen maqal. Endi bar ǵo, az keshe Telegramda, gruppalarda bar ǵo, bizlerdiń tamadalardıń oynatıp júrgen maqalları, soraw-juwapları aylanıp atır, aylanıp atır. Negedur mına súwretti ele hesh kim taba almay atır ma? Telegramnan kelmedi, aǵayinler. Jáne bir maqal. Kettik, Aman. Keyingisi. Bul ele emes. Telegram gruppalarǵa tarqamadı. Eger tarqap atsa, ańsat taba alasız. Taba alasız. Mınaw qanday maqal? Kim aytadı? Qanday maqal? Kim aytadı? Mına qolımdaǵı sawǵanı beremen. Kim aytamız? Qáne, qáne. O, qudashalar betten. Qudashalar betten qol kóterildi. Qanday? Aytıń, aytıń, aytıń. Shaqmaq pa? Shaqmaq. Yaq, shaxmat emes, shaxmat. Qanday maqal, e? Mına jaqta aǵası. Qanday? Túye kópirde tayaq jeydi. Durıs, túyeniń úlkeni kópirde tayaq jeydi. Raxmet, bul sizge. Bul sizge sawǵa. Raxmet. Túyeniń úlkeni kópirde tayaq jeydi degen maqal. Al, qolıma sawǵanı alıp alayın. Birinshi oyınımızdıń sońǵı sawǵası. Bunı ótkere ber, Aman, ótkere ber. Ya, ya, ańsat, ańsatların ótkerip jiberemiz. Bunı hám ótker. Ańsatların ótkeremiz. Ey, mınaw. Qıyınların tawayıq ta, kittay, bastı qatırıp. Qáne, qáne, qanday, qanday? Qanday maqal mınaw? Aytıń. Qanday? Yaq, yaq, ay, ótip ketti. Men ayttım ǵo. Sál qıyınlastıramız dep. Sál qıyınlastıramız. Bar ma juwap, qudasha? Bar ma? Aha. Kóreyik, qánekey. Qanday maqal? Bas islemese, eki ayaqtıń sorı. Bas islemese, eki ayaqtıń sorı. Qáne. Aha. Bu jaqta kóremiz. Aǵamızdan. Kinosında túbinde óltiremen degen zat soraw ǵoy. Yaq, yaq. Yaq. Qáne, apası. Qanday maqal? Jamannıń ayaǵı segiz boladı. Biri tiyse? Egiz boladı. Oy, raxmet. Jamannıń ayaǵı segiz. Birewi tiyse, birewi tiymeydi. Sonday. Demek, qol shapatlawlar bolsın apamızǵa. Jamannıń segiz ayaǵı bar. Segizdiń biri zıyan tiyip ketiwi múmkin, aǵayinler. Raxmet. Endi, aǵayinler, bul, húrmetli miymanlar, birinshi oyınımızdıń qısqa soraw-juwap edi. Nesip etse, bir denemizdi qızdırıp, ortada bir oynap alayıq, ya? Onnan soń dosları, qudashalar bir jaqsılap oynap jarısamız. Oǵan da toy iyeleriniń atalǵan ájayıp sawǵaları bar ekenligin esletip ótemiz, ázizler. Marhamat, nama alǵan miymanlardıń húrmetine oyın-zawıqlarımızǵa, bárshe miymanlarımızdı Ázizbek Shaxsánemniń jaslar toyındaǵı ájayıp sazlı sáwbetlerge mirát etemiz. Marhamat, doslar. Marhamat, ázizler, toyxanamızda bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Sulıw sánisiń usı bir toydıń, sen ushın, qudasha, модный boldım, модный boldım. Joq deme, kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Sózimniń qısqası, я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, senshi maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Qızıl kóylegin kiyip, toyǵa kelgen jımıyıp, qudashaǵa kóz qıssam, kózler onıń tuńǵıyıq. Arman boldıń sen biyik, qalar ma ekenmen súyip? Uzın boylı qudasha, talǵamı da dım biyik. Qudasha, qudasha, janım qudasha, biyleyik ekewimiz ánim unasa. Qudasha, qudasha, janım qudasha, ekewimizdi táǵdir qosıp sınasa. Qudasha, qudasha, janım qudasha, biyleyik ekewimiz ánim unasa. Qudasha, qudasha, janım qudasha, ekewimizdi táǵdir qosıp sınasa. qalsam, ǵashıq bolıp qalasań. Baxıttı sen ózge emes, tek men jaqtan tabasań. Qudasha, qudasha, janım qudasha, biyleyik ekewimiz álemnen asa. Qudasha, qudasha, janım qudasha, ekewimizdi táǵdir qosıp sınasa. Qudasha, qudasha, janım qudasha, biyleyik ekewimiz álemnen asa. Marhamat. Oyın-zawıqlarımız dawam etedi. Toyxanamızda bárshe-bárshe toy miymanlarınıń húrmetlerine sorawları boyınsha jáne de Dáwlettiń jorası, Qaraózekshi joralarınıń aytına marhamat sorawları boyınsha Seytimbet jáne de Nazardıń húrmetlerine sorawları boyınsha yaqshı sazlarımız jańlaydı. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip alamız, ázizler. Toylar bárshege múbárek bolsın, marhamat. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayran-aw. Dáwlettiń bárshe Qaraózekshi joraları marhamat. Seytimbet, Narnazardıń atınan sorawlar boyınsha qosıqlarımız, ázizler. Toylar, toylar ılas. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Dáwlettiń bárshe Qaraózekshi joralarınıń atınan, Seytimbet, Narnazardıń atınan. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan sen jayranna. Jáne de marhamat, qosıqlarımız toyxanamızda Azizdiń joraları bárshe 96-lardıń atınan boladı, marhamat. Azizdiń joraları 96-lardıń atınan. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sende Sorawlar boyınsha qosıqlarımız, ázizler, toylar, toylar ılas. 96-lar yashamız. Azizdiń joralarınıń atınan. Seni Gúlnaram. Hey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabamadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday Azizdiń bárshe joraları 96-lar qutlıqlaydı. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. ediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Azizdiń bárshe joraları, 96-lardıń atınan qosıqlarımız, ázizler, sorawlar boyınsha bárshe 96-lar qutlıqlaydı. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Toyxanamızda batırdıń kúyew balaları Fazıl, Saǵıy, Rasul, Baxa, Sultan, Shayniyaz atlarına marhamat, sorawları boyınsha. Batır aǵamızdıń bárshe kúyew balaları Fazıl, Saǵıy, Rasul, Baxash, Sultan, Shayniyaz atlarına ayashımız. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Toyxanamızda Batır aǵamızdıń kúyew balaları Fazıl, Saǵıy, Rasul, Baxash, Sultan, Shayniyaz atına. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Batır aǵamızdıń bárshe kúyew balalarınıń húrmetlerine qosıqlarımız, ázizler, toylar toylarǵa ulassın. Fazıl, Saǵıy, Rasul, Baxash, Sultan, Shayniyaz atına. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Batırdıń jorası qaraózekshi Dáwletbay aǵamız búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Batır aǵamızdıń qaraózekshi jorası Dáwletbay aǵamız, yashańız. Umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Jáne de aqırǵı qosıqlarımız dawam etedi. Toyxanamızda Dáwlet aǵamızdıń joraları Berdaq, Lizanıń atınan qosıqlarımız. Sallanıp, oylanıp. Berdaq, Liza búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Dáwlettiń jora-joldasları Berdaq, Lizanıń atınan. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Toyxanamız miymanları, Bazar jámááti patronınıń atınan qosıqlarımız, marhamat. Bazarshı patronınıń atınan sorawlar boyınsha. Bazar jámáátiniń atınan, patronınıń atınan. Только он, bitch, только он может заходить в мой тусизон. Только он один на миллион, он эталон, bitch, он мой сон. Только он, bitch, только он, только он один на миллион. Только он, bitch, только он, только он один на миллион. Моя киска для него всегда готова. Baby, на мне стринги супернова. Я дам ему со свежим макияжем. Мы на пляже, я начинаю с нежного массажа. Мы никому не скажем, он меня привёз. Bazar jámááti patron búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Patronnıń atınan. Всё согласна. Million dollar man, мистер Big Dick манекен. Я не смотрю на ценники, он за меня платит, bitch. Он за меня платит, bitch. Красные трусики, красная Феррари, классная музыка, мы вдвоём в зале. Пока его бывшие в пешки и заре, мы едем на спорткаре, он навсегда занят. Только он, bitch, только он может заходить в мой тусизон. Только он один на миллион, он эталон, bitch, он мой сон. Только он, bitch, только он, только он один на миллион. Только он, bitch, только он, только он один на миллион. Только он, bitch, только он может заходить в мой тусизон. Только он один на миллион, он эталон, bitch, он мой сон. Только он, bitch, только он, только он один на миллион. Только он, bitch, только он, только он один на миллион. Rasuldıń jorası. Búgingi toylar menen qutlıqlaydı, marhamat. Ruslannıń bárshe joralarınıń atınan, Rasuldıń atınan, marhamat, qosıqlarımız. Ruslannıń jorası Rasuldıń atınan sorawlar boyınsha qosıqlarımız, marhamat. Ruslannıń jorası Rasul qutlıqlaydı. Rasuldıń atlarına, marhamat. Dáwlettiń jorası Rasuldıń atına marhamat. Jáne de marhamat, sorawlar boyınsha toyxanamızda 14-kóshe, Osman, Gúlnazdıń atına qosıqlarımız jańlaydı. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. 14-kósheniń atınan Osman, Gúlnazdıń atınan. Osman, Gúlnaz búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsaday. Altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe. Biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Toyxanamızda 14-kóshe, Osman, Gúlnazdıń atına. Quwanıshtı kóńilmen atsınshı tek tańımız. Osı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın. Shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın. Bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Jáne de qosıqlarımız dawam etedi. Toyxanamızda Dáwlettiń jorası Azamat, Sholpan búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Azamat, Sholpannıń atınan jańlaǵan marhamat. Jáne de toyxanamızda Azizdiń bárshe joralarınıń atınan 96lar jańlaǵan marhamat. Sorawları boyınsha. Aldım ayran-aw, mártler jannan ayara, Turan qulan qus eli, jabısqan seni jayrana. Toyxanamızda Azizdiń joraları, Yashaymız 96lar, marhamat. Dáwlettiń jorası Azamat, Sholpan búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Tuwrań qulan duz edi, jabısqan sen jayranma. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Tuwrań qulan duz edi, jabısqan sen jayranma. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan. Dáwlettiń jorası Azamat, Sholpan búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Azizdiń joraları 96lar, Yashaymız. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Tuwrań qulan duz edi, jabısqan sen jayranma. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Tuwrań qulan duz edi, jabısqan sen jayranma. Jáne de qosıqlarımızdı, jáne de sazlarımızdı dawam etedi toyxanamız miymanları. Komfort magazinniń atınan marhamat qosıqlarımız. Komfort magazinniń atlarınan sorawlar boyınsha. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Senden Komfort magazinniń atlarınan marhamat qosıqlarımız. Házir toylar, toylar qalasın. Baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Hey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabamadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni Toyxanamız miymanları, Komfort magazini jámáátiniń atına marhamat qosıqlarımız. Komfort magazini jámááti, Yashaymız. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabamadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabamadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman? Toyxanamız miymanları, Komfort magazin jámáátiniń atına marhamat. Komfort magazin jámááti, Yashaymız. Awılıńa barıp kúnde aytaman. Taba almadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Taba almadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Raxmet, doslar. Orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alayıq, qánekey. Barlıq miymanlarımız.